fuwch. Helo, Volgi. Helo, Llew. O, diar. Beth chi'n neud? Coginio cacennau bach? Ond ble maen nhw te? Chi wedi eu bwyta nhw gyd yn barod? Yn ble? Allai ddim gweld cacennau ar y silffenest. Drycha! Briwsion! Fi'n credu fod rhywun wedi bwyta nhw. Falle bod Cyw neu Plwmp wedi bwyta nhw. Chi yn mynd i holi Cyw, ond ble mae hi? Ond os ydi Cyw ti fas, se wnaeth hi fwyta'r cacennau? Sa'n credu bod hi'n allaw. Beth yw e, Bolgi? Yw e'n drewi? Fi'n credu mai baw bywch yw e. Ww, beth oedd hwnna? Cyw yn gweiddio'r stafell fyw, fi'n credu. Beth yn y byd? Ni'n gallu gweld y fywch yn y ffenest, Bolgi. Mae'n bwyta'r blodau'r Cyw wedi eu casglu. O, diar. Fi'n credu bod hi'n iawn, Bolgi. Mae hi wedi dianc o'r fferm. Ac well i chi fynd â hi nôl, cyn iddi fwyta mwy o bethau. Ti'n iawn, Llew? Falle mae'r fywch wnaeth fwyta'r cacennau hefyd. Cwestiwn da. Sut wnewch chi fynd â hi nôl i'r fferm? Ar y bws! Weles i erioed fywch mewn bws o'r blaen. Na fi. Ond fi'n meddwl bod Cyw yn mynd y ffôr anghywir. Ie, Cyw. Sut ti'n mynd â phawb? Bywch ar y traeth, Cyw. Wel na, dyw'r fywch erioed wedi bod ar y traeth o'r blaen. Wel, mae Llew a Bolgi yn falch i fod yma. Maen nhw'n mynd i gael hufen ia. Sa'n credu fod y fywch yn hoffi'r traeth. Porfa mae'r fywch yn hoffi, Cyw. Dim tywod. Dyna welliant. Drycha pa mor hapus ydy hi fod nôl ar y fferm. Wnaeth Bolgi a Llew fwynhau ar y traeth. A mae gan Bolgi hi fynd iar ei drwy. Mae'r fywch yn galw Cyw. Sgwn i beth mae hi eisiau. Dwi'n meddwl mai diolch am gael mynd i'r traeth oedd hi. Ac ymddiheir am fwyta'r blodau. Ac am fwyta'r cacennau hefyd. Ond dim bob un diolch beth. Syniad da, Cyw. Ewch gatre i wneud mwy o gacennau bach. Digon i chi gyd.